in le jong, insung sa jing in lang na, sa, chu sung sung nanga dia le insung ahi ta, na sopi na sanggam tabang ngen in, imu jing in lang, chu chu ka sei nom in, unprecedented ti ham, unplanned, ita jong le, Pathen lungset jal jong ahi in, iti ham, hitin kigong jong, hijat hi kimkha lou thei in na. Tuni la hi kidang kasa in sa, alangkhat in chun thini po jong le, Pathen loupi ka thangvah in, phat kipat na langin na che ta hiu tin. Amasan, thil tamtah iche masang din, kipat na dingin, minute tam khat in na ti le chin ka ti in na, cheu ting le abana. Masa, ang hung tha le hi je chin koi, le koi ham ti ong je kihe to pon sei ma che, Joseph hi sanga ne hi va, Bangalore a che. Chuti a chu ka ha kimu kha u hi ti pon, ti chu mi ho a chu, ani ki pon, pon. Ti chu ma a pon a chu lo la, pastor pa ho ti ki ho to a ki mai. Chu da chu la se hi ne. Ka tuni a ka gel a le kidang ka sa in, ka che ka thangvah in. Ahi chu, bang a chi lai hi, ka het khel lou va le ni, kal khat ni phat ga pi jong hi, hahsa mong mong hi na, ahivang, eiho, ka i chondan culture ti diu ham, Kuki chate, eiho, custom culture jong hi, kingailut kilungsetna pa hi. Hoilai jong le tuni chan hi, ichea mang pon. Che ka gel a le kei jong pa bei nung ahi vang ka lung among thei jing in, loi le pai te ho, teng le pa te ho, ho jouse chunga jong, Pathen in phatthei aboh in, kei jong ka lha among in. Ka pa hi, mi damthei hi in, ama hi, ana na kha beh lou hi in. Chuteng le, nat le sat kiti jong hi, hoi puma ana he lou. Ahi. Hijongle, tu chung, ama natong mi ahi. Ahi chu insung genthei. Tile, natong a kivah te kahi u bou keiho hi. Ka u te ho jouse jong ti chu natong toh le thama ti chu kana hi. Hijeh a chu ka pa dih dih natoh hi, ama natoh hi val ahi. Hijeh a chu i gel jeh a le, ei jong ki-oi ji lou in acha. Ahivang chu, i kithopi nom lheh vang, ei jong aneo pen hi jeh a chu, hung kisah doh thei ni ama, ateh ho, ateh lang kitho le. Imacha chu na kibolpi jou lou hita. Chu a gel a le phamo, kei jong ka pon a ji in, teng le, dih dih a, ka gel ji a le, i pa khat, genthei tah a, athi ding kon dia na, natoh le tham ho a na. Ana kivah, ahilou a le, kichon lou a, hiti phone aman ho chu ka gel a le. Jong, athi nungsang a dinga, athi nungsang a ka pu na pen khat chu ahi. Kei lunggel a sei leng. Kei lunggel a hi, ati a ji jong kana nei vah lou hi. Na. Ijeh inem itile, ji nei ding jong nu le pa i vet na le kilungset na. Tia chu chomkhat beh nom tah in kho kimang hen tia chu keiho, ka nu toh ka pa toh kei hi, ka u te jouse ji nei phat nai, keiho thum hi kum 12 lang hi kahung kisin u ahitan na. Kei numei jong um talou, u hen lang iti jong keiho thum hi ti kahung kisasa tou peh u ahi. Hijeh a chu ama na i ngailutna khu chate lah a kei hi sang pen ding ka tahsan. Ken jong neo pen in a chu neo pen hon kihe a, i nu le pa i chan dia kingailu ham. Hiche ahi. Hijeh a chu kei jong ka taona chu Pathen koma ka potdoh ding hi kum khat kum ni beh hijongle ka pa hinkho hi. Nei jop pi in lang, ken jong kipah tah a thi ding ka dei kati. Kahung ding kon visa interview Chennai a ka ga tou in, kahung hung kile ding a, anga le la to ahi tai ama hi. In lam a hung kile loi loi le ati. Chu ka u Bangalore a ka u numei khat, um den khat, um in ji nei khat. Hiche amanu jong phone sah jin ka nu khu. Aman asei nom ji lou. Iti le hung de tam tin, in doh sah jin. Ale kei chu la kiche va thei lou ni li tabang hi ka tha mai. Ale. Chujou a chu in ka ga lhun a ahile, ama chun, hiti chu hostel neo khat, chapang ho dinga ka koi, chapang kisei dam, hahsa genthei ho umna dinga kana bol e. Neo chu mi 10, chapang mi 10 um e. Chulai a chu, lai mun a chu ama na um in, tichun ka kimuto, ale, ni thum ham, ni ni ham a bep ahi ka um khom. Ale jingkah matah khat a hi anat chung kipat in na. Washroom mo, achena ahi, lampi ahi, lhung jou talou ahi ti chu. Ama lhuden jing ahi, tha jong nei talou na. Hiche a pat a chu, doctor a ka pui le, doctor ni neo cha cha bou hin hospital jong umlou. Ai sum bou jin na. Achu koima hilou, ama bul khat chu aja gam chela pui ta ti phat a chu. Chela ma kyo. Kiboi lheh vang a chu insung mi, in langa koima cha ka kimuto pi man lou ta. Direct a hospital a ka pot uva, ei gon pi uva, hiti chu ka pa kan kipui a ka um ahi. Ale koima hospital a ko, ni 10, kei ni 10 tabang ahi ka um. Ate cha hiti chu sun le jan a hi, ken amit lou ding hi, thempen a ka het thim tho ahi tan, jeh chu thi che che jeng, thisan ka khai khai jeng. Chu thisan jong chu kichoh tho thei kit lou ahi na. Choh ding nom lou ahi, sum um jong le. Chu donor hol ding ahi, chu midang jong angaicha dimset jeng ahi. Ahivang chu kitao in ahile Pathen lungsetna chun Nagaland Kohima dunga jong imel het kha lou mi ho jong te thisan donate bol ding a chun ahung uvin te le KSO jong chun akihetsah in amahon jong gam khat pi ti chun eikithopi in, ana kibol in la, imacha chu Pathen program hi ding ahi in kidei lheh vang a chun. Ahinla ama chu ni ka vet dan a chu tila sanga amai ho chu apha in kipah ahi, ajeh chu hospital thupi tah a hung kijen kha lou. Ahivang chu hiche a hin kipuilut le mi doctor ho jong special tah a kidahna neilou va, phatecha tham uva. Chuche vet jeh in kei koma chun as Nagaland a nurse ho, doctor ho vang phathei mong mong uve. Ngailutna nei tah ma Pathen lhagao nei hi chu va hi. Eiti jong tahsa jong pumpin phatechan thengset in, eidai uvin, eisuthengset in. Ti chu asei jin athanom lheh jeng in ama hi. Ahile doctor hon ajen jong chu lunglhai in. Ahivang chu doctor hon chu idoh a le imacha seilou phat seh a sung hi themkhat aboi jin chu ijen diu ati bou chu asei jiu ahi. Ahivang chu, chuchu ahi jengin, chomlam a hung sao jep tah a, ama hin kache ding jong chu ahet in thanom ahin lai kamu ding na. Ajeh chu, kakisei nang le, Silas YouTube le nang, Pope YouTube le chu ahi, amaho jong kan te. Mun tina kive, avet jiu ahi, kimanchah dan ho ahi. Ama jong chu le agel a le, thanom ma ahi. America chu vet le, mi het jiu man gam, vannoi a dinga number one ahi. Chuche gel a le aman jong Pathen langa nachedoh thei a, Pathen na phatecha langa na in langa na plan ho natoh lhah ding thupi pen ahi, tin eitilkhou jin. Ahi, hi a chu kajenna ho, sum le pai ho chu atam ding khu ahet ahi na jeh chu. Hijeh a chun phat seh hin ijat mong mong lutna tam. Ahilou le kalhuh ni jingkah chun kithidoh jeng le pha ding ahi, ti ho bou sei jin sum ahi jeh a chun. Ahivang kei ding jeh bou gel ahi, nama ding kigel ahi bou. Ahivang kei jong chun, nang nadam lou dinga le kei jong kache lou ding kati. Ahinla, Pathen in agon chu tan tin. Hiche chun jingkah chun, kahung ding jingkah chun, taona phatthei kaboh ding taona kamanpi ding ti. Achu kei jong chu, Chi jan a chun ka gih thei lou, chi jan seh seh chun ka gih lou na. Nilhah dang a chu nilhah seh le ICU a chu touna neo khat um a chi lai sunga chu ka gihpi ji a. Abang le keng ho ka jut ji a, ka meh pi ji a, ti chu ka um e. Hichu ka pa, hiti chu kijen kha lou hi a chu na. Lungna dimsetna ka jen mong mong ahi. Ale, hiti chun eikouvin, phatechan, phatthei ho eiboh, chuteng le, na natoh ho a lolhing sel a hung ding, na lungneo lou ding. Taona, ken ka manpi tah sang a chun aman eimanpi. Kei jong chu ka lung among lheh jeng in chi ba, kei jong chu adam dinga chu koi tho hi. Ahinla, i lung jong chu, i gel a vang chu nom lou tamtah um ahitai chu, i vetna le, iti sei dam kitahsan behseh lou ahi. Achu ka ngol tho kiti le, ngol tabang kihi jeng ahi. Dimapur Airport ka hung lut na jong chu, ka lung jouse mang jeng, mi phone khat le ka ko kha na, ta checking, check in bolna uva ho. Hijeh a chu mun dang nge nge hen lang le flight jong ka hung thei talou ding, jail a i gucha a i pan hung diu ahi na. Sang geiya chu lungmo a, ana tong ho phone khat koi chu kei phone kahi sa. Kei phone chu ka kikoi chu kana lah kha ahi na. Na call call jong chan geiya chu ipa dammo na chu nei suhboi jeng ahi. La ho tai ho si nei vang chu, kei jong condition chu ka sei ni le jong le mon mo gel a chu tabang chu tahsan lou ahi na. Ahivang chu Pathen jal in Nagaland Bonchauvin nilhah pha. Nilhah pha ipi Pathen thangvah in hen lang. US a um sunga ka kichat pen hi, chulanga i um kah a i nu le pa bei ding hi, kana kichat pen chutah le ka tao jing ahin, Pakai ka nu le ka pa thi dinga jong le ka in a kom pat in thi hen ti ka tao jing ji hin he mi het lou ana. Aneo pen ho hin i nu le pa kingai dehset in, loipa jong, an sei sei le insunga dinga aneo pen in ahi, aneo pen hi dan ahi in, kei jong aneo pen kahi in, i tahsa let thei thu a ngai nu kingai, kingai ji hi nu le pa. Chuchu hi in. Tunia chu, DoorDash ka bol in tin le, news ka ga vet le chu, ka mu phat na chu, Jeff a kai in la sim, O Pakai ka chunga thil hung lhung jui ho hi ka hethem poi, ti hi ka langa hung kilang lang jing chu, O Pakai nei hil in, thil ho ka hethem thei ni ti khu na. Chu khu hi in, jol a jou phat le verse khat le chorus khat sa khom u te na. Chu ni ready ni koi in nang. Na ka sa lheh jeng in, ei ti a kihe kha ngai pon e vang a, thina manna kiti jong le, ipi ipu lang ho, ini gang lang ho, athu lang a um in. Eima ipi na ta, inu le pa hi bia. Tua hi ama, apa thi chu, ei pai lou vang chu, ei a dinga ka hisap le nat dan chu na. India bia kiman nang le nai chu khi a, kiman nang ka kilhei lut thei bia chu kho ding in. Tua hi, i ga hisap lou chun, ahinkhoa pa mel amu talou le chu na, anat dan chu, chu hi. Bible a khu i vet na le, Genesis langa i vet na le, Methuselah khu 969 khu ana hing sot pen hi chu. Psalm 90 tiana khu i vet kit na le, ka hinkho hi kum 70, 80 bou ahi in. Hiche 70, 80 sunga jong chu, dammona jing, gentheina jing, boina jing ahi, ati kit chu na. Ale, New Testament a James 4:14 khu ve leu chun, na hinkho chu twimei tabang ahi ti chu na. Hinkho ahung chom chom dan chu ka study ka bol chu. Study ka bol a le, ipi jeh a hinkho hi chom chom di, chom chom ei di o te ka hisap chin tin le. Leiset hi, ipi ham, phatna lang sanga setna lang ana mano chu. Um dan chu, setna jeh a chu, mi khat jong chu, athi lou ding khat na thi a thi ti tabang hi tam chu na. Tunia, i loipau chu, apa chu hiche langa chu athi a kati na ahipoi. Mihem hinkho hung chom chom dan hi ka seinom thu ahipoi na. Ahile, ka kigel gel in tin le, hiche la chu ka gel, gari ka tol, hiche la chu ka tol, hiche la chu, ngaito toh goma gari ka tol tol tin le, Sharlene in phone in. Nilhah le, tilkhouna nei thei dem atin le, akhoh poi katin tin. Chua chu Bible chang ka vet in tin, bana, neo khat ka kigin ahi in. Matthew bung 11 chang 28. Tonggim te le pohgih te kahenga hungun, keiman nangho cholngah sah unge, ti hiche hi Bible hi kalunga ahung kilangin. Tonggim te le pohgih te, US hunga hi visa i pass jeh a chu kipana chu jat chom hi a. Ahivanga i hung pha, i hung a khu, i pohgih a gih hi chu, but ijat hung kila hung kihung hi chu. Hichu koi tile kasahdoh dem ti kigel a kihung chu na. Ahivang chu thachom kikoi tile, hiche na chung chuna chu another burden. Very heavy mama jing na. Hiche tabanga apenna pan dalha hi, apoh ho gih mama ding ahi. Mihem nang le kei in tilkhouna ijat kisei le alunga lut lou thei tua. Pathen koma tao tilou a na. Alung ijat in tilkhouna pastor hin nang mihem in kinei jongle, aloipa kinei jongle, alunga lut lou chu. Pathen a tao tilou a chu na. Hiche a chu, tonggim te le pohgih te kahenga hungun, keiman cholngah sah unge ti chu. Hiche Bible kalunga ahung kilangin. Rick Warren, The Purpose of Driven Life, lekha sunpa khu. Leiset chunga mina minthang chu, tuchung, tukuma ORU a graduation a chu ama speaker a hung chu. Chubanga mi minthang pa, mi encourage bol, ji le cha kikhen ho jong ahilou le mi depressed nei ho jong aman encourage abol chu. Nasatah a lekha jong tampi aso a, one of the best seller hi chu. Ahivanga achapa suicide abol a chu. Nasatah a 4 months, 4 months pulpit a kona down abol chu na. Pathen thu seilou chu alhali. Chubanga mi minthang, mi atilkhou ho jong ma chu ama chunga chu phat na chu lhali Pathen thu seilou chu. Lhali jouva ahung dindoh a, pulpit ahin le lua chu ipi asei em ti atia le, hoi kasah dan chu. Take your greatest sorrow and turn it into your life greatest ati chu na. Loupi thupi kasah chu, Rick Warren in. Tunia aloipa jong. Purpose nei a nahung chu, kahung US a kichen tin, lekha kisim in tin, sum le pai neo khat imu phat jongle, inu le ipa kithot in tin, inu le ipa khatvei beh adei ngai khat nei hin tin, adei khat, adei angai khat beh chohpeh inge ti nalungtup hi ti chu na. Kei kalungtup chu. Ahivanga nahung a le, nangma lunggel lou bang tah a, ipau in idalhah tau chu. An iti natna na hitam na. Ahile, missionary khat thusim gasei leng, 2022 thilsoh ahi in chu. Sister Sheila Kata kiti khat hi, California patna, missionary a che chu, missionary a che ahin, 2400 miles away from home hi chu. Ama mission field a um lai tah hi, apan adalhah, a ucha mi li in adalhah, api in adalhah chu, a insung uva hi na. Ama dinga chu apohgih mama jing chu, apohgih mama jing a chu. Ahile, mission lamkai ho hin, nakile nom am, nakile nom a jongle consider kabol thei uve ti chu. Ama kile dinga kigot lai tah chu, apa in missionary a dinga hung thah a, airport a se ipi ageldoh am. Boi, nachena hung lolhing in lang. Nalungtup Pathen in nakouna namolso tah in, nanu ipi ti jongle, kei ipi ti jongle nahung kile lou ding ahi, natohna nahin molso tah a tipeh chu. Hiche agel a kile lou chu na. Loupi kasah chu. Tunia loipa Lulung jong. Nakile nom mai thei na, ahilou le, nakinep nai jat ma, na hope ho, jat ma ho, chu down bol, down mai thei chu. Ahivanga, Isaiah sei chan, nalampiu kalampi hipoi, nalunggel u kalunggel hipoi ti chu Pathen in na. Pathen in hiche sanga, nasa jo dinga, hat jo dinga, hoi jo dinga, nagonpeh, igonpeh dai kilah diu chu na. Namom na kasah chu, kei a dinga kagaisah mai le na. Hijeh a chu, ajou a kasei banga la sempan, O Pakai, kachunga thil hung lhung jong kahethem ji poi ati chu. Tunia nang jong hitabang condition nadin chu. Hijeh a chu, naloi napai te ho, na u te ho, napa te ho, Christian khat hina, loi le pai hina, kahung kahu chu, kahung lunghem hu chu na. Imacha kabol theilou, kipana kapeh theilou, nalhisona kathihhol theilou chu. Hiche hijeh a chu, just move forward. Na, Pathen koma tao hitin, mano jing lou hen Pathen in, hiche sanga hoijo le phajo, nalunggel double a blessing nabol e ti hi, kinepnau hin. Hijeh chun, hinge ana e, insunga, ipa khat athina e, inu athina e. Ahilou insunga jong napa jong chun, o, kachapa hi US che ding ahin, US a chen tin, khotile ka, Napa jong la kiletsah chu, ken kapa ni akiletsah pi chu, i family na. Kachapa US a um ti la, aloi ho koma sei sei hing ji chu. Hitabang chu hi in. Reverend Khaikham in lekha khat ajihna hoi kasah dan khu. Na kinepna jouse abei nung in jong na Pathen um nalai e ti chu na. Hoi kasah dan. Tuni a jong, na kinepna, ahilou le na lunggel, na plan, na purpose, ijat ham khat dang mai thei hijongle Pathen in na mapui jing in tin, na ching jing in tin, hatna, hoina, halna, blessing tampi chang in lang. Pathen toh kilhakang lou hel in, tao jing in, na, tao jing in lang, na loi na pai kihon jong kahin taopi jing ding u ahi. Tuni a jong, youth lamkai ho in, youth member ho in, mi jouse hi boi a boi chu US a, ahivang a, ngailutna sangpen a ka ngailut uva kahung hu u hi, kabol thei pi nou hi jeh in, nangin jong. O, chilanga um jing jong leng, lonely na kisah lai tah le lonely poi, ka um jing uve na. Chu hi in. Tuni in, loipa kahin tilkhouna sautah kasei nom ahivangin, natong ding ngan, phat chilang hi phat hom tho hi chu in chomcha cha kangah ding ahin. Achaina in, Bible chang chu, tonggim te le pohgih te kahenga hung un, keiman cholngah sah unge, ti ding ahin. Hitabang dinmun a idin lai a hi, min itilkhou jongle ilunga lut lou, ipi kibol jongle ilunga lut lou. Pathen koma tao kalval a chu, a best solution umlou ahi jeh in, loipa in jong Pathen henga lhahdaina neilouvin, hatjohna nei in lang, henu joh chu nang joh hat ti la natilkhou ding. Henu, nalungneo lou ding, kapa, bei jongle kei ka um e, nachapa kei ka um e, ti nalai ding ahi na. Pathen in keima lunggel sanga blessing tampi eipe e, ti chu keima hinkhoa jong kasei ahin, loipa jong, Pathen in, Pathen in boh in tin, hat jing in lang, khangtou jing in lang, naboina, nalungdonna ama jongle, keiho ka um jing uve ti chu achaina kasei. Tin na, Pathen in boh hen o. Kipah e. Gel jing pou leilung nana gam a, thim lailung don luipi noiya pel ta mi ka na gam. Leilung don na min hi hopi ka le ni. Leilung don na gam a. Leilung don meipi noiya. Leilung don na min hi hopi. Leilung don na min hi hopi ka le ni. Loupina, chaya da nangma ka tao lou sa. Pakai, tuni nikho a ka loipa, apa na dalhana Pathen, youth department ho hi in, loi le pai cheng ho, pa te u te ho jouse. kabol thei pen u tin hiche aumna mun a Pakai, kahung kappi uvin, kahung lunghempi uve. O Pathen, tunin nikho in keihon imacha lungmonna kape thei pouvin, kipana kape thei pouve Pakai. Nangma thu tilou, Pakai lungmon ding aumpoi, Pakai tunin kaloipa ding kahin taopi uvin ahi. Hepa, in langa dalha anu ahin, a u te ahin, insung mite ho jouse a ding tunin nikho in chai mun a kahin taopi uvin ahi. Pathen, Pakai kahinkho uva hi, nangma nachen lou uva le, nangma neiumpi lou uva le kahinkho uva thil hung lhung ho jouse hi, lhasetna ngan, lhasetna ngan, kana ngan a kalah uva, Pakai stress na kanei thei u, depression kanei thei u hijeh in Hepa, lhagao lungmonna neipe ding kachah uvin ahi. Pakai kaloipa ahin, a insung mite ahin, tahsa le lhagao in lungmonna hinpe in lang, nangma a kona dalna hilou a hatbenna joh in thil kahin taopi uvin ahi. O Pakai, tu pat a nang sa kataona, kasei khel u nei ngaidam un, kasei kasei ding mun sungpi ding Pakai Jesu Christa min in kahung tao uvin ahi. Nangho, houbung mipi ho, ikilungtup le Pakai lungmon naitoh khom a, ijon dil dil jal uva, hitobanga chu phattheibohna kichang ahi. Hichun nangho jouse jong, hiche hall a chun najao tei diu ahi, ijao tei diu ahi ti hi kaga seidoh nom kit in, chuban kit a, hinkho hi eiho khut a aumpon, jouva thupi sei ban sei ma pon, idam lai sunga hi, iti nikho a kikhen a, iti nikho a kinem kithei lou ahi, ahithei chan a hi, Pakai lenggam natohna hi ina thaset lou diu ahi. Chule, Pakai lenggam natohna, hoilai mun hoi man jongle, kilungtup tah a, ama lenggam na itoh diu hi, hiche hi eiho mopohna ahi ti hi, avel in nageldoh kit. Lungna lungnom ngai e. Hichu tuni hi natoh ni ahin, weekend jong ahipon na. Mi tamtah ahin, mi jat ham khat in natoh um ahung jong um intin, ahiloule atah a kile nom jong um ding. Hijeh chun ngailutna jal a, min hijat in nakium ahi na, ti chu kahin seipeh in, hijeh chun khat le khat kimuto jing in, chulai hi, eiho ngaina chu houbung a chom chom kikai hijongle, itobang dan eiho kipana ho kilungvang khom in na, ahi Sunday le khatvei a hung bol toh kamu hi nati mai thei na, hijeh chun chom chom a um jong kium in, hiche ho jouse hi, ahung ho jouse hin, ngailutna jal a, bolpeh ding um jongle, pai khat pai ni ahin sei khom a, pa vetna a hiche hi ahin choi in, hiche kilo na. Tuhin tin American system ijui jui le lengkhom jong ihei jep jep tauve. Tun la ni ti dai thum ti dam la ana sao tin ajo teng le, langa khu ikamu agot behseh jongle. Gamma le. Leilung don na mitlhi hul ding ka na ni. Ko mang tante. Pakai mel mu ka ka nga lal. Ko mang ta hen leiset hi. Hi ka ngai loupi pen van gam kol a hong e. Ka chi chu a o ka lha ga. Nitin mi alhung hatin in tang kum tin apung jing. Zion lhang chunga kelngoi nou leng leng in asao ve. Emmanuel, na thisan chu. Emmanuel, na thisan chu. Atonsot a ka la ngai ding. Atonsot a ka la ngai ding. Mithengte gam ka lhun ding le ken lan sang e. Mithengte gam. Zion lhang chunga kelngoi nou leng leng in asao ve. Zion lhang chunga kelngoi nou leng leng in asao ve. O lhangdampu, hallelujah. O lhangdampu, hallelujah. Gam jouse hi nanga ahi. Gam jouse hi nanga ahi. Na thisan lou nei sop theng in nanga ka hi. Na thisan lou nei sop theng in nanga ka hi. Hung ding nahi na em ka gam. Hung ding nahi na em ka gam. Ka gam gentheina na um e.